Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Yabe tala pu karing kekatamung panalangin. Kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Pablo Reynaldo Giao, Constantine Bless and Christopher Apilmar, Richard Paulo Ray Ricardo Giao, Rosario Renato Edwin Roel Gasa, Edna Ocampo, Corazon Marucut, Marilu Abuda, Eric Pantig, Fontanos family, Catholic Women's League, Teresita Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy Christian Christopher Cristobal, Cedric Lisa Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Giao family, Cham Labria, Bobet Lenny and Miguel, Carlin, Sian and Luan Maria Boy, Auring Resi, Sila Jose, Puring Juanito, Tess Rolly, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispen and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Primitivo Ponce, Arturo Sr., Christy Torres, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Cherry Regala, Jose and Yolanda Yusi, Kevin, Maria, Angela, and Lord Kendiala, Avelina Salonga, Joseph, Alfred, Mangel Salonga, Romeo and Roa Manlutak, Alfredo Jr. and Alicia Kayanan, Anika and Aliana, Manuel, Epipania, Doc Mike, Lisa, Marvin, Cheryl Yanco, Michelle and Prince Tamondong, Mandrick, Micaela, Erica Liangco, Victor and Vency David, Melay and Bong Danan, Kennard and Anna King, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Clarita, Ryan and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Santiago Nereo and Joe Tantenco, Marilu and Rec Expendor, Eric Dutz, Nulud Bondoc family, Mengen Hernandez family, Sabado Liangco family, Salonga family, Alvin and Aneha Adrian Sahagun, Edward and Miguel Laika Dian David, Abigail Sahagun, Chito and Jonah Lansang, Josefina Ramos, Antonio and Revi Sahagun, Bong and Ellen David, Rex and Arlene Laksa, Otis and Adi Laksa, Iris and Rima Macren, Faustino and Elba Kayanan, Elvira Alabanza, Evelyn Remeo, Rolando Kayanan, Winston, Hena, Whaley, Midel, Ashley, Macy, Luciano Canlas, Ocampo family, Elvira, Estela, Marie, and Jay Ocampo, Fernan and Maria Cristina Clemente, Vanessa Santos, Maris Malit, Fontanos family, Emelerio Manlutak, Cecil, Sharon, and Francis Manlutak, Arman Manlutak, Joel and Ann Inco, Jose and Juliet Rivera, Josie and Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Amy Sikat, Christopher, Zenaida, Crisen, Nicole Cuenco, Hill and Alena family, Leilani Torres, Juanito, Melissa, Janine, Asmin, Serefano, Jerome Malig, Erwin and Erwina, Jade and Jerela, Cuenco, Malig, Serrano, Febrero, Bailen and Gosum family, Romina Datwin, Josephine and Edwin and Denayla Legiona, Luz Maminia Deirit, Jess and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Carmina and Justin David, Emelita and Carmelino Manila, Crystal Michael Manila, Jenica and Minerva and Clark Jacob David. Birthday da ri Mirna Between, Joe Laksa, Athena and Joy Enad, Talia Karin Dice, Maria Corazon Roque Aguilar, Marlon Pangan, Francisco Alfonso, Marilu Rodriguez, Emerson Vivas, Zenaida Cuenco, Eugene Tio Villegas, Pauline Santiago, wedding anniversary, Emer and May Vivas, Evangeline and Ian Malbar, para king makapasubaling kayaduanan di Tricia Laksamana Sherwin, doctors, employees, and patient of Pampanga Medical Specialist Hospital, Jocelyn Heroso, Veronica De Leon, Ched Alfonso, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Kenor Robinson, Annalise and Eleria Siatles, Lito and Marita Paule, Nel Arlin and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Cherby and Arlene Claire Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Neil Joshua Natividad, Rona Adurbe, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Diacomo, Mike Melody, Gabriel and Mike and Yung Diwi, Irene and Remedios Venus, Dedrick, Chris and Lisa Pineda, Rizalin Venus, Edgardo Gasa, John Paul Santiago, Catherine Ocampo, Joel Malit, Maria Cristina Sanchez, Juan Miguel, Inco, Teresa, Jeremy, James, Kevin Nagayo, Catalina Batak, Frangeline Roma, Regina Nulud, Lisandro and Lian John Bondoc, Joan Salonga, Peter Sabado, Nemesio Manlia Jr., Carmen Bautista, Jose Romero, Jocelyn Evaristo, Mark Jenner and Jennery May Faharit, Michael Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Adrian Aaron and Alasisa Rose Kayanan, Mark Leo Maria Crisalin Gatus, Roderick Boyet and Rexen David, Eduardo and Rosalio Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Simon and Cherry Nathan, Ashley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, VJ and Fatima Dolly Manlutak, J and Chi Carreon, John Alfred Kayanan, April Kayanan, Randolph Latorre, TJ Castro, John Mark Abner Eugene Gosum, Vivian Lafira, Maxine Chua, Pilar Ocampo, Ruth and Leocaris Manlutak, Conrado Bisda, Rain Jasper Bista, James Bederick Layug, Betty Ong, Arcel and Sangria Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Christian and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Martin and Jem Palo, Justin Palo, John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chris Sicharing, Willie and Irene Castro, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Florentino Elmel Basuba, Shena Maliari, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Justin and Kylie Inco, Estela Marie and Jay Ocampo, Sen Lian and Rachel David, Alaika Edcon Conchita Layug, AJ Bonbon, Jaja and Kaikai, Mary Sophie Leonardo Andrew, JV Malig, Layug and David family. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Henadina Bituin, Beata Cañonero, Venedita Amante, Keith Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilio Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lucia Infante. Glenn William, Crisanto Tarok, Corazon Mauricio, Lucia Flores, Rebecca Clemente, Virgilio David, Dorita Paguntalan, Fernan Clemente, Edward Manlutak, Arwil, Nelwyn, and Princess Melchor, Federico Sabado, Rosita David, Richard and Gilbert Cuenco, Alfredo Santos, Angelita Dabu, Irene Usman, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Ernesto Mendoza, Araceli Valerio, Rita Tionco, Corazon Barbasa, Nita Cortez, Joe and Lita Tantenco, Gabriel Ragonesi, Rodolfo Manio, Attorney Garcia, Epifania Liangco, Melchor David, Reynaldo David, Tess Baging, Nerio and Joe Tantenco, Araceli Valerio, Rita Tionco, Catalina David, Nita Cortez, Karen Bautista, Jose Castro, Lenny Carion, Ricardo Sia, Honorato Bustos, Raquel Culala, Isagani and Rima Mercene, June and Juliet Sigua, Cindy David, Clarice Vitug, Arsenia Ingco, Josie Ingco, Jerry Cruz, Renato Ocampo, Gloria, Amor Solo and Domingo Aguilar. Para king kapayapan ding kaladua, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Filo, Roman, Lusing, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Loriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Christina, Robert, Jess, Pascual, Mary Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Angel, Eleno, Demetria, Emerenciana, Salvador, Rino, Lucia, Jose, Ronnie, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquides, Belen, Benecio, Corazon, Fernando, Keisha, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Jose, Apolonia, Juanito, Sixta, Juana, Anatolia, Norberto, Mark Anthony, Valentino, Rosalina, Ricaro, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Jonathan, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Margarita, Sabina, Francisco, Rosario, Fidel, Maria Consolacion, Jonathan, Segundo, Consolacion, Priscila, Alma, Edward, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Oria, Josie, Nestor, Francisco, Miguel, Eufrasinia, Danilo, Consuelo, Cesar, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Harvin, Renato, Salvador, Maria, Josefa, Fernando, Alfredo, Victoria, Pablo, Serafin, Rosalinda, Ernie, Marcelo, Victoria, Justin, Mirna, Pablo, Saturnino, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Charmaine, Ruben Sr., Reynalda, Elena, Raymundo, Maxima, Francisco Sr., Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Juan, Domingo, Tarcisio, Macario, Flora, Virgilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francis, Milagros, Angelita, Rogelio, Josefina, Francisco, Celerina, Constantino Sr. and Jr., Irene, Teresita, Eric, Merardo, Miguel, Pasencia, Annie, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Berta, Marivic, Lucina, Taruk, Paulina, Elfleda, Felipe, Paul, Christian, Philip, Vincent, Macario, Flora, Alfredo Sr., Adelaida, Abel Sr. and Jr., Rosita, Nathaniel, Marvin, Arthur, Dominador, Boboy, Dado, Andang, Dolfo, Epang, Kayey, Julieta, Maria, Francine, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Sr., Ignacio, Carlos, Jomar, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marshall, Godofredo, Prudencio, Rosa, Holland, Lucia, Rodolfo, Lucila, Pacifico Jr. and Sr., Estrella, Orit, Ofstain, Paulina, Feliciana, Macario, Caleb, Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Saring, Presi, Cora, Andrea, Francisco, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Rico, Teresita, Apolinaria, Laurentino, Arcelia, Pelayo and Remio, Marcelino, Corazon, Erlinda, Emerita, Roberto, Resting, Carling, Berting, Rosario, Alistair, Sunrise, Mario, Oscar, Antonio, David, Benjamin, Mardy, Darwin, Domingo, Milagros, Juana, Magdalena, Abelardo, Rita, Francisco, Dolores, Marcelino, Leonora, Jose, Crescencia, Rufina, Carlos, Sebastian, Julia, Emmanuel, Paulina, Antonio, Luis, Roel, Pablo, Josefina, Regina, Alejandro, Lourdes, Narciso, Aurelia, Benjamin, Cecilia, Renato, Eufrasia, Ruperto Sr., Ruperto Jr., Benedicto, Inco, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Iluminada, Julius, Prudencia, Valentino, Gerardo, Virginia, Gloria, Jesus, Basilisa, Boyles, Glenn, Ines, Inocencio, Cirilio, Milagrosa, Apolonio, Antonio, Imelda, Edgardo, Dominador, Romeo, Florentino, Feleo, Jare, Antonio III, Suerlita, Ruperto, Paula, Paquito, Herminia, Crisanto, Jenalyn, Baby Clark, Jesus, Juana, Pedro, Ledilia, Rogelio, Regina, Trinidad, Berto, Carmen, Ising, Julian, Antonio, David. At ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Espiritu, saupan na katamu king kekatang kainan, at papasyag no man ding kekatang panigapu, ba tang makapanalangin masalese. Ing dibinu nang upaya ning manatiling Dios, manatili yang parati kekayu. At keka antimurin. Magrasyang abak pu kekayu ngan. Ngening Dominggung iti, pagmasusyan taya ing solemnidad ning Pentekoste. Karing panaun a nung nukarin linele taya ing Banal a Espiritu king bie tamu, at ali tala dininan ulaga ding kayang kalam kekatamu, lalung-lalu na ding kayang regalu at bunga. Anyawaran tamu ing kapatawaran ning Ginu. Yagkas ta ngeni ing miagnanagnan ning kapanisyan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, kilub ding 50 aldo, mipagmasusyan ing kaganapan ning misteryu ning mibulalag mung lugud. Lawen me ing balayan mung makatipun king panalangin, makabuklat tanggap king api ning kekang Espiritu. Datang ya sanang mamale karing pusu mi, at ipawi na ing pamisagsagan king amanu at salita. Kapamilatan ning metung a siwala at metung a dalit, apurian mi ya sana ing lagyu mu king tula at pasalamat. Ipagkalub mu iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasa agpang king libru ding Dapat ding Apostol. Inyang miras ing aldo ning Pentekoste, makatipun la ding sablang talasalpantaya king metung a lugal. Kabud-abud, mika alingongo a menibat banua, a balamu biung ning masikan angin. Kipnuan ne ing bale nung nu la pakalukluk. Kaybat na nita, ikit da lang mikakalat ding balamu dakal a dilang api, at mika ating na kareti king tulid na ning balang katau. Mikapnuan lang anting Banal a Espiritu. Megumpisa lang migsalita karing miyayaliwang amanu, agpang king binye na karela ning Espiritu. Ating Judio kanita karin Jerusalem, talasamba la king Dios, at menibatan la karing miyayaliwang bansa na ning yatu. Inyang dimdam da iting alingongo, mitipun-tipun la ding dakal a tau, mengasdan la ngan, uling dimdam da lang migsalita ding apostol king amanu nang sisuan ning balang metung karela. Ngarang sinabi king pangasdan da at pangapamulala. E la ngan wari tau Galilea detang taung magsalita makanyan? Bakit ngeni daramdaman ta lang magsalita karing sara-sarili tamung amanung sisuan? Atin kekatamung menibatan Partia, Media, at Elam. Atin mu namang menibatan Mesopotamia, Judea, at Capadocia. Atin menibatan karin Ponto at Asia, Frigia at Pamfilia, Egipto, at karing lugal na ning Libya, malapit Cirene. Ding aliwa naman kekatamu, menibatan la Roma, Judio ampong paganung mekonberti king Judaismo. Ding aliwa pa, menibatan la Creta at Arabia. Makanyan man, daramdaman ta lang magsalita karing sara-sarili tamung amanung sisuan. Sasalita da ing makapagmulalang bage a depat ning Dios. Ing amanu ning Dios. Salamat king Dios. Itubud me ing Espiritu mu, at ibayu me ing yatu. Itubud me ing Espiritu mu, at ibayu me ing yatu. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. O Ginu, a kakung Dios, ing degulan mu e mu nanu. O Ginu, ding kekang lelangan e la mabilang-bilang. Mitmu ya ing yatu karing kekang lelangan. Itubud me ing ing espiritu mu, at ibayu me ing yatu. Nung patluran mu ing karelang pangisnawa, mangamate la, magbalik la king alikabuk a ibatan da, dapot kabuddinan mu lang pangisnawang kumabsi la, at ing yatu pagkaluban meng bayung bie. Itubud me ing espiritu mu, at ibayu me ing yatu. Ing ligaya ning Ginu manatili sa kapilan man, mipaligayan ya sa king sabla nang lelangan, mananu na sanang ing kanakung pamibule-bule, makabie tula keya uling king Ginu tutula ku. Itubud me ing espiritu mu. Itubud me ing espiritu mu, at ibayu me ing yatu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing taung Corinto. Alang makasabi, "I Jesus Ginu ya," subali mu nung patnubayan ne ning Espiritu Santo. Ating miyayaliwang uring kalam espiritual, dapot ibat la ngan king metung mung Espiritu. Ating miyayaliwang paralan ning pamanyuyu, dapot metung ya mu ing Ginung susuyuan. Ating miyayaliwang kagiwan, dapot ing Dios ya naman ing babie kareti. Ing balang metung mirinan yang katunayan king atyu ya keya ing Espiritu, para king ikakayap ding sabla. Uling i Kristo mengari yang katawan a ating dakal a dake. Makanyan man, metung ya mung katawan, bista man dakal lang miyayaliwang dake. Makanyan mu naman, itamu ngan, Judio at Griego, alipan o timawa, mebinyag tamu king metung mung katawan, king kapamilatan ning metung mung Espiritu, at itamu ngan, minum tamu king metung mung Espiritu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Meka keni, o Banal a Espiritu, katmuan mo ding pusu ring matapat keka, at palablaban mu karela ing api kekang lugud. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasyag king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang bengi na ning aldo mu ring ita, mitipun la ring alagad. Pakakabat la ring pasbul king lugal, a nung nu la makatipun, uli ning takut da karing Judio. Dinatang ya i Jesus at tinalakad ya busal da, "Ing kapayapan manatili kekayu," ngana karela. Pangasabi na niti, pepakit no karela ring gamat na at ing katalindikingan na. Mesaya la ring alagad panakit da king Ginu. Pasibayu nang sinabing Jesus karela, "Ing kapayapan manatili kekayu. Nung makananu na kung tinubud ning Ibpa, makanyan da kayu namang tutubud." Pangasabi na niti, pengisnawanan na la at sinabi na, "Tanggapan ye ing Espiritu Santo. Nung patawaran yu la ring kasalanan ning ninuman, mipatawaran la. Ing e yu patawaran, e ya mipatawaran." Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, magrasyang abak kekongan. Antimo ing sinabi ku kaniting aldo, kaniting Domingo, pagmasusyan taya ing solemnidad ning Pentekoste, ing pamipadala ning Banal a Espiritu karing alagad ning Ginu, ban ume dang isundu ing obrang kayang inumpisan. At manggaman ngeni, ing Banal a Espiritu yang mamantabe karing balang metung kekatamu, lalung-lalu na king Santa Iglesia. Atin pu kanung metung a matuang magpalimus a malapit nang mapatad inawa. Bayu ya mapatad inawa, pekapanabilinan neng masalese ing anak na a kayabe nang magpalimus aldo-aldo. "Anak ko," ngana, "ala ku man alakuan keka nung ali mu deting lumang bag a gawa king plastik at ining marinat a silyo a gawa king tangsu. Napulut ku anyang anak ku pa king basuran ning metung a matuang makwaltang babai." Atin ku pung buri yung akit keni. Yapin pu ing lugud ding pengari. Ding pengari, nung kutnan tala, atin la ngan buring lakuan karing anak da. Lalung-lalu na potang mawala na la. Kaya pin akit mu ding pengari, e la patugut, e la tutuknang. Uling metung karing pakiisip da, nung nanu ing alakuan da karing anak da. Ban kanita, e da la pigaganakan. Makanyan ya naman ing atyu king isip ning metung a matuang magpalimus. Bista man pakakalulu ing bili, e na pabustan na ala yang alakuan king anak na. At ding kayang lakuan adwa la mu. Metung a bag a gawa king plastik at metung a silyo a gawa king tangsu. At deti, apulut na la king basuran ning metung a matuang makwaltang babai. Ikit na la reni, apulut na la, anya pang anak ya. Mete ya ing tata at ing anak, sindu na ing kayang pamagpalimus. At gagamitan de ing marinat a silyo a binye na kayang tata na. Misan a aldo atin kanung maggintu pilak. Mipalabas ya at memaldug baria king silyo ning anak a magpalimus. Mipakirut ya ing maggintu pilak anyang atin yang damdaman a pamilyar a tunog kaya, pamilyar a sound kaya. Tinuknang ya at ngana king magpalimos, "Magsilbi keng lawen ing silyo mo, Tong." Mendagul ya mata, iti palang silyo, gawa ya king purung mal a gintu. Purung mal a gintu. "I Tong," ngana, "bakit rugu sasayangan mu ing oras mu king pamagpalimus? O milyonaryu ka e," nganang makadian. "Ining kekang silyo mamalaga yang $30,000." $30,000. Nung i-convert taya pu ini into peso, tsa 50 ing balang metung a dolyar, aro ding dakal a dolyar, balung-balu de ini, mamalaga ya pung more or less 1.5 million peso. Makanyan ya pu ulaga iting silyo. At ining anak a magpalimus, ala yang kabalu-balu na iti palang silyong gagamitan na nung nukarin na la dadatuk ding perang apapalimus na, mamalaga yang maygit metung a milyon. Nanu ya pu ing moral ning kuwentu? Madalas itamung Kristiano kalupa taya ining anak a lalaking magpalimus who failed to recognize and appreciate his bowl. Who failed to recognize and appreciate his bowl. Akakalingwan tayang akit ing upaya at importansya ning Banal a Espiritu a atyu kekatamu, manibat pa anyang minuna, manibat pa anyang anak tamu. By the virtue of our baptism, we receive the Holy Spirit. O yan pu ing metung a maulagang kalam a tatanggapan tamu king binyag, ing Banal a Espiritu Santo. At iting Banal a Espiritu Santo, lubusan tayang atanggap potang itamu makumpil tamu. So, manibat pa anyang minuna, manibat pa kanita, tinggap ta ne ing Banal a Espiritu. Atyu ne ing Banal a Espiritu kekatamu. Kambe ding keyang regalu at bunga a pagkalub na kekatamu. But sometimes we fail to recognize and appreciate that. Kaniting solemnidad ning Pentekoste, agkatan na katamung aranasan at adinan ulaga ding makapagbayu, makadalise, at makalakas nang presensya ning Banal a Espiritu king bie tamu. Ing buri nang sabian, kaluguran kung kapatad, let us allow the treasure of the Holy Spirit to enrich us. Let us allow the treasure of the Holy Spirit to enrich us. Actually, atyu no pu kekatamu rin. Dapot e tala apapansinan, e tala amamalayan, at pauli na nita, e tala agagamit king bie tamu. Makapanginayang, ngana pin na nitang maggintu pilak, ot sasayangan mu ing oras mu king pamagpalimus, milyonaryu ka. Itamu makanyan mu naman, kaluguran kung kapatad. E tamu mu milyonaryu, bilyonaryu tamu, kapamilatan da ring regalo at bunga ning Banal a Espiritu a mipagkalub kekatamu. Kailangan migising la rin at magamit la. Makananu? Kapamilatan ning pamananggap tamu karing kayang regalo, o retang ausan tamung gifts. Antimurin, pamitan tala ding kayang bunga, o retang ausan tamung fruits of the Holy Spirit. Ngeni pu, nanu la ding regalo ning Banal a Espiritu? Lawan talang pasibayu. Munang dili, itang ausan dang wisdom. Wisdom. This is the most important one. Nung agaganaka ye pu i Aring Solomon, o ini pu ing kayang pinili, ing kabiasnan laban king nanu pa man. King bie, kailangan taya pu ini, kaluguran kung kapatad. Kailangan ing atin tamung kabiasnan. Lalung-lalu na karas king pamamili king ustu at king ali. Neng kai magkulang tamung maragul king bageng ita. Kailangan ing kabiasnan king bie ning tau. Understanding. Ne? King aldo-aldo tamung pamibie-bie, kailangan ya pu ini. Nung makananu tayang panikwanan, intindian ing balang metung kekatamu. King kekatamung pamikiutus king balang metung, king kekatamung relasyun. Alimbawa, karing miasawa, dapat ing malawak tamu. Malawak tamu. At aliwa mu ita, king bie, dakal a bage neng kai e tamu aintindian. Lalung-lalu ning kaburian ning Apung Ginu, ing planu ning Apung Ginu king bie tamu. So, metung pu karing anyaduan tamu yapin ini. Understanding. Nung makananu tamung aintindian ing e gana-ganang kapalyarian king bie tamu, lalung-lalu na ing planu ning Apung Ginu. Because there are many things in life that we cannot understand. Neng kai e tamu balu nung bakit malilyari iting bage-bage. But later on, akwa tamung aintindian iti. Counsel. Ing pung kekatang seminaryo, ausan tayang Mother of Good Counsel. Indu ning mayap a usuk. Importante ya pu ini, kaluguran kung kapatad. Nung makananu tayang antabayanan ing balang metung kapamilatan da ring kekatamung pamangamanu, ding kekatamung mayap a pamangamanu. Atin ku pung metung a kakilala, bisa yang magpakamate. At kaybat neng akasabing metung a tau, migbayu ing kayang pasya. Tiniman ya, mesaya ya, kapamilatan da ring amanung dimdam na. Sana makanyan tamu pu, kaluguran kung kapatad, detang amanung manibatan karing asubuk tamu, makaibie lang kasuelu, kapayapan karing kaparatang tau. Aliwa itang kaybat tayang akasabing metung a tau, masakit ya lub kekatamu. Nanu pa? Courage. Tepangan. Importante ya pu ini king bie. At dakal ku pung taung balung matapang, lalung-lalu na ring pengari, ding dakal a pengari, metung la pu karing taung balu kung matapang. Agyu da ngan sambutan ing e gana-gana. Lalung-lalu na ing miyayaliwang problema, kasakitan at kapagsubukan ning bie. E makanyan? Among, nung e ku pu matapang, Dios ko, e ku pu mekapayaring anak. Lalung-lalu na ngening panaun a ini, asmu kasakit ing bie. Dapot uli na pu ning tepangan ku, apayari ko pu ring anak ku. Agyang nukarin pu, Among, mag-London ku. Nganang makanyan. Nanu ya pu ing London? Loan. Loan doon, loan doon, loan doon. Ngana. Among, nung e ku pu matapang manutang, E ko pu apayari ring anak ku. Kalyan da ku pu ring kakaluguran ku, uling mapanutang ku. Ala kung pakialam. O ngeni pu, yari no ngan ding anak ku. Atyu no ngan London. Yan, ne? Atin ku pung nurse, atin ku pung doktor, atin ku pung abogado. Meyari la ngan king kaka-London ku. Ngeni pu, masuelu na ku. Makanyan la pu ring marakal a pengari, matapang la, ne? King e gana-ganang bage, ban ataguyud da la ring karelang pamilya. So, king bie, kaluguran kung kapatad, kailangan ing malutu tamu pusad, kailangan ing matapang tamu. E ta mataloti. Knowledge. Knowledge. Aliwa ya pu ini ketang ausan tamung wisdom. Mas malalam ya pu ing wisdom king knowledge. So, kailangan taya naman iti piety and fear of the Lord. Deti pu ring regalo ning Banal a Espiritu na kailangan tamung kailangan king bie tamu. At potang kimtan ta la reti, potang atyu la kekatamu reti, daig taya pa ing metung a taung mabandi, ing metung a taung makwalta. Nanu no man ding bunga ning Banal a Espiritu a kailangan tamung kamtan? Charity. Charity. Ini pu importante ya. Ing makabuklat tamu pusu, ing makabuklat tamu gamat, lalung-lalu na karing kekatamung kapatad a mangailangan, ding kekatamung kapatad a magkasakit, na aliwa mu ing sarili tamu ing pakiisip tamu. Nune, pakiisip ta la naman ding kapatad tamu, lalung-lalu na ring mangailangan, ding pakakalulu. Sabi na pin pu, ne pu, nitang kanta, "Walang sinuman ang nabubuhay para sa sarili lamang." So, kailangan pu ing makabuklat tamu pusu. Biasa tamu pung magdake, mamie. At kapilan man e tamu sana tatakut mamie. Uling ing taung mapamie, kapilan man e ya kagisanan, e makanyan. At atin pung kasebian ngana, mas masanting kanu ing mamie kesa king tatanggap. It is better to give than to receive. Among manyaman king pusu, king kapilubluban, potang mekapamie ka. E ku pu kalingwan yan, anyang atyu ku pu king Bahay Pag-ibig, kilub na pu ding 9 a banua. King Bahay Pag-ibig, mangapakyak ka. Bakit? Uling aldo-aldo, ala lang tuknang ding taung daratang, ding taung mamie, ding taung sasaup. Karin king Bahay Pag-ibig, e mu man kailangan manyad, uling bayu ka pa manyad, atyu na ing kailangan yu. Kaganaka da pu ring tau, kaganaka yu pu. Aliwa mu ing sarili yu, ing pakiisip yu. Kaya pin anyang atyu ku pu karin king Bahay Pag-ibig, ala ku pung kapigaganakan. Ni minsan e ku menyad. Ala ku pung gewa, nune ing pasalamat, ing mangadi karing taung maganaka, karing taung mamie, king e gana-ganang bage. E gana-ganang pamangailangan da ring matua, bibie da ngan ding tau. Pati pu kabaung, e ku memroblema king kabaung. Sobra-sobra la ring kekaming kabaung. Ing kutkutan, anggang atin Holy Mary, anggang atin Bahay Pag-ibig, alang problema king kutkutan. Agyang pang pilan lang mate, alang problema king kutkutan. Charity. E taya kakalingwan ini. Joy! King bie, kailangan ing mabie tamu disposisyun. Kailangan ing masaya tamu. Aliwa itang pane kang makasimangut, pane kang magbuisit. Diyos ko, among metung ming pakisabi kung mayap, alang magbuisit. Ne? Agyang masakit ing bie, sana alang makanyan. Sana pane tang masaya. Agyang pang dakal a problema, agyang pang dakal a kapagsubukan. Kailangan ing parati tamung biasang tumiman. At ding Pilipino kanu makanyan la. Agyang pang dakal a problema, pane lang maili. Agyang pang ala lang pera, makatiman la. E, among e tutu yan. Potang ala kung pera, balamu masakit ku, mabayat ku katawan. Potang ala kung pera, masakit la ring bitis ku, malungkut ku. Tutu ya pu ita? Aru, among sinabi mu pa, Diyos ko. Pero potang atin kung pera, masala ku mata, ala kung panamdaman, masaya ku. Sana pu, atin pera, alang pera, atin problema, alang problema, sana parati tamung makatiman. Peace. O ini pu ing metung karing pangadi tamu ngan, ing kapayapan. Ing kapayapan mabilug a sikluban, mabilug a yatu. Ikit tamu pu, kaluguran kung kapatad, na potang alang kapayapan, apektadu tamu ngan. Karin pu king Ukraine at king Russia, anggang ngeni, migigera la. Kalaut among, ala kung pakialam karin. Ala kang pakialam. Diyos ko, ngening daratang a Domingo, Martes next week, magtas na naman ing gasolina, ing krudo. Bisa na ku mu pung mangabayu, e. Atin ku pung kabayu king seminaryo. Bisa na kung mag-practice mangabayu. Asmu pu kamal ing gasolina. E mu balu nung anggang kapilan pa mitas kanyan. Nanu ing punut dulu? Gera. Metung ne pu ing gera. Alang kapayapan. O ini pu ing pangadi tamu, agyang king kekatamung balen, king bansa tamu ing Pilipinas, sana magari ing kapayapan. Yari na pu ing eleksyon, ne? O ini pu ing metung karing pagnasan at pagdulapan tamu. Ing maging payapa ya sana ing kekatang bansa, ban maging payapa la ring balang metung kekatamu. Patience. Aru among, ken ku pu maina. Ala ku pung pasensya. Ing aus da pu kanaku, papali. Ayu, tinaus da ku pung papali. Uli pung agad ku pung mikakapali. Ne? Sagli mu, mikakapali ku. Kulang ku pasensya. Si Ma'am pu, balu yu. Ne? Dagdagan tamu pu ing kekatamung pasensya, kaluguran kung kapatad. At ing Banal a Espiritu Santo ing mumunang makasaup kekatamu. Kindness, goodness, gentleness, faith, modesty, continence, self-control, and chastity. Deti ring bunga ning Banal a Espiritu a kailangan tamu. Deti ring tune kayamanan, at iti yang dapat tamung pagsumikapan gawan. Ausan taya ining spiritual enrichment o pamagpayaman king espiritu. Spiritual nourishment. Sana dinan tayang panaun iti at pagsumikapan tamung tanggapan la parati ding regalo at bunga ning Banal a Espiritu king bie tamu. Higit sa lahat, hayaan natin ang Banal na Espiritu na panibaguhin tayo ng lubos-lubos. Bisa kang magbayu, bisa ming itulid ing bie mu, bisa ming maging makabaldugan ing bie mu, alang aliwang mumunang diling makasaup keka nung aliwa ing Banal a Espiritu Santo. Nung tanggapan mu la ring kayang regalo at ding bunga ning Banal a Espiritu Santo, maging makabaldugan ya ing bie mu. So let us allow my dear brothers and sisters, the Holy Spirit to shift our attention from earthly things or material things or material possessions to heavenly things or to things above or to things from on high. Uling iti ya ing tune kayamanan. Potang mabibie tamu king katuliran, king panimanman ning Apung Ginu, kapamilatan ning upaya at saup ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad tamu pu at ume tayang pasyag ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kaluguran kung kapatad, pagkapilitan tamung manalangin king Ginu, uling ing Ibpa ning pakalulu, parati neng pakiramdaman ing dalise at tapat a pusu. Nga tamung manalangin, itugtug me ing Espiritu mu kekami, O Ginu. Itugtug me ing Espiritu mu kekami, O Ginu. Itugtug me ing kekang Espiritu anting mabie danum king yatu. Bustan mung datang ya ban pasalan at pasiknangan no ring sablang ating responsibilidad king politika. Ban ing katuliran at kapayapan, ya ing maging aldo-aldo rang masabal. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Itugtug me ing Espiritu mu kekami, O Ginu. Itugtug me ing kekang Espiritu anting metung a mitataung api king yatu. Bustan mung pasalan na la't ibayu ring sablang ating responsibilidad king ekonomiya. Ban ing pamisanmetung at pamirakayan, ya ing mantabe karing karelang desisyun. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Itugtug me ing Espiritu mu kekami, O Ginu. Itugtug me ing kekang Espiritu anting metung a masayang dalit king yatu. Bustan mung pasalan no't ibayu ring sablang ating responsibilidad king RT. Ban ing karelang obra, iaslag da ing leguan at katutuan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Itugtug me ing Espiritu mu kekami, O Ginu. Itugtug me ing kekang Espiritu anting metung a buklud ning grasya king yatu. Bustan mung pasalan no't tipunan ding sablang kinalat ding kapalyarian ning bie. Ibili mu ing kapanaligan karing pusu ra, ban makapagbayu lang bie. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Itugtug me ing Espiritu mu kekami, O Ginu. Pakibatan mo ring panalangin mi, O Dios ning upaya't sikanan, bustan mung ing Espiritung mabie karing pusu mi, palaganapan na ing lugud mu karing sablang tau, ngeni't manggaman kapilan. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kaku at kekayung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, itubud me ing kekang Espiritu kareting ain, at kapamilatan da, saupan me ing pakamalan mung Iglesia, ban ipakit na ing keyang kaligtasan king mabilug a yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King aldong iti, tinubud me ing Banal a Espiritu karing pinili mung maging kekang anak, kapamilatan ning pamakirake ra king bie ning bugtung mung Anak. Inya dela me king keyang kaganapan ing misteryu ning kekaming kaligtasan. King aldo iti, pagmasusyan mi ya ing dakila nang mula ning kekang banal a Iglesia. Inyang ing Espiritu Santo, pepabalu ne karing sablang balayan ing bukud mung tune Dios, at lelangan neng ibat karing dakal dang salita ring tau ing metung a siwala, ban mipasyag king metung a kasalpantayanan. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ne ing meto yatu, kabang kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana, tanggapan ye iti, iko ngan minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Espiritu, dintang ya. Espiritu, dintang ya. Espiritu, dintang ya. Alleluia. Inya ngeni gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Arsobispo Emerito, ding kekaming kapatad a relioso at reliosa, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling bie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose a keyang pakamalan a esposo, ring apostol, lalung-lalu na i Apostol Santiago, a kekaming patulunan, at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, purian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Makual tatamu karing regalu at bunga ning Banal a Espiritu Santo. Maus ta ngeni king Ibpa tamu at magpasalamat karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ming kasalpantayanan ing kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sang parati kekayu. At keka antimurin. Masaya taya pung idake ing kapayapan karing balang kapatad tamu. Kapayapan, kapayapan. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Kaluguran kung kapatad, ini i Kristo, ing Kordero ning Dios, ini ing milalako king kasalanan ning mabilug a yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. King katawan at daya nang Kristo, isadsad na katamu ngan angga king bie alang angga. Amen. Pamusan ning kalungkutan, ika ing tula mi. Busal ning takut, ika ing sikanan mi. Busal ning pagaligan, ika ing awa mi. Espiritu, Espiritu, datang ka kila. Espiritu, Espiritu, ibayu me ing yatu. Espiritu, Espiritu, datang ka kila. Espiritu, Espiritu, ibayu me ing yatu. Espiritu, datang ka kila. Espiritu, Espiritu, ibayu me ing yatu. Espiritu, Espiritu, datang ka kila. Espiritu, Espiritu, ibayu me ing yatu. Espiritu, Espiritu, datang ka Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, saupan mu keng mibie-bie king alimbawa ning lugud a pagmasusyan mi kaniting Eukaristia. Dasnan mi sana ing kaganapan na king malugud mung arapan. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saglit para karing mapilan a kapabaluan. Munang dili, pasalamatan taya pu ing memasa king mumunang pamamasa, i Mrs. Alice Gossom de los Santos, Betty Sendian, Italy. Palakpakan taya pu ing kekatamung memasa king mumunang pamamasa. Kadua, detang makiabe king mass wedding, paki-submit na la pu king opisina ding requirements at documents a kailangan. Ing cut-off tamu pu, June 10, kaybat ning June 10, ala na pung tanggapan pang requirements at documents. Katlu at katataulian, marriage bonds, Jomar S. Ocampo ning Betis, kasal ya kang Ann Margaret Soriano ning Tuguegarao City, Cagayan, king June 8. Ing kasal king Saint Peter Metropolitan Cathedral, Parish, Cagayan. Dakal pung dakal a salamat. Talakad tamu pu para king pamupus a bendisyun. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume kayu at kamtan ding regalo at bunga ning Banal a Espiritu. Salamat king Dios.